Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kicheng si kaddo kabe Karbi Anglong ara do ana phanta nilihin pening ka sam cardom na pajeriklo cardo. Ilitum kaddo kabe phansta me isi birta me sendo. Karbi rap star hin pen put hot non Karbi rap star season 4 kibi pon Pangcheng Pon iglo. Labangso Chepate mate competition abanke online si pado pon. Karbi rap star Pangcheng Pon lake June 30 2020 aning kansi Pangcheng Pon iglo. Chepatu jo yakit hek Atum aphan birthe paklang ahong jai pusi hok poniklo lasi Karbi rap star puponiklo Karbi rap star hin ben kapchini pon atengke Labangso ko Chepate mate competition lake Labangso July achiklo pen si Pangcheng Ponik bomlo pusi alang litum pachini pon nang tum phani si berta ga me Karbi rap star season 3 bang do alo peneng angbong masi Karbi youth festival lanjo tagali non berta ga me do thulang labangke Karbi rap star season 4 bang non online si padupon tupo non machi dupon jila July August September anle rok ta thek setame un putangte August som si patang reji la kato ko we phanda pachini la hanlo nangli tum ning hang tum Labangso competition along participate mate Chepate donik tame lasi kado ka we ning hang kor ting jerdo ansetame Labangso ko Chepate mate competition along participate donikra nangli tum along kido atelen kache paklang donik ji apolo non lasi kado ka we sitame Labangso Chepate along Chepate donik tame Labangso competition along aron mate arul ko pipik ma ilitum chithan ponik sene alang litum pachini pon atengke Labangso competition mate ka Chepate alo music mate bida banke alang litum kabonda pon to pon ek nili Labangso video description along link abang piponiklo nang litum Labangso link along ber ponikra check ponik tame ka Chepate nang ji ron bangke kecheng si bangke nang tuma video paklar dang nei lano na sona nalo lang le clicking non nang tum mobile pan sing melo mobile man choklo la pen nang tum box pipon ko la pu le recording chok la non son la por pan clicking non la pen ke address tame number 2 bangke address bangke nang tum ning hang address pan sing thang non la rap style athaya music bangke igrim maja si music ke kibi pose ning du ning ko oi ning ka siksak ning ka sedeng la sona type si la so music bang sa marlo la si nang tum dress bangke nang choi che heklu na jat tame nang choi do jat tame la pen ka jat style tame nang tum la rap style pen le pindeng ka ching thang number 2 lo number 3 bangke nang tum met thang lyrics che compose nangi la bangi originally la bang so music pen arjunon link description long se to lo la so music pen nang tum lang ra la pen tok pa me le nang tum ru no kado ka be participate dunjia tum stame Labangso music and pensi amena masya alunjir alam the tok pen lun iknangji lapen ke a video semar igra WhatsApp number 8134850282 Labangso number along video send iknangji lapen ke video kala WhatsApp number long nang lu ignon lapen ke nilutum upload po lapen nang lutum la video nang pilo polo tang de post po la se pamama nang post da link lu isi date PG hai deadline PG la so deadline le prang nang tum un nang pidanot date bang non mane tok telos tame pini pen starting lo music ka dak description long dola la Karbi rap star YouTube channel alang litum pachini pon atengke winner abanke public atumsi inside poniki pusi alang litum than pachini pon ke number 4 bang nang litum lunijir veji la so lun ba se nang litum share long lo kon ma ka chi pa fame thek lo la bangke atheni litum hen bangke inside se lo rat tum senang sai po rat tum nang sai bangke likes do po la pan views do nang po la pan ke comments dong ke rat tum si kecok ceta nang than po la bang nang litum ning che poi nang la si la rat tum nang paruhur ji pan ke comments dong par ju message ji pan mang nang litum tok pa mi non lunon la lo un pote lang lepin le lunon ka do ko beta un chat pote chin dalo samela pulang ding ane chalon le chaji la sanang litum munthi ponon non July che club pan si cheng lo lake un pote pini ma nang sen phita choklo asi pachini lo price mate anong e abanke only for winner phansi piponi choji pusi alang litum pachini pon la pen ke price ke piji man ke winner phansi pichoji la pe runners up tum do po hai setame la tum hane tangka long lo winner tum chat po runners up tum ke long ke offline ke bi video festival ke season 5 do po la non season 5 le pra la han lo Chepate nang ji ron man ke la pen ke isi do tulang appoint nang la tum phan Karbi alam penangji akar juno bang jokonang ne lapan English kaprek Hindi laheta jokonang ne lo samista Karbi alam pache thang mano pose nang tum Karbi alam men an tongnot lapan yunang le to mahen perle rhyme ke tok nei rhyming punchline
bars lah hai pipin ma ke jok nai lah hai bang nang le tum hen pan le chimun thi ponot lahan lo lapen ke kaprek asai don some nang le tum le bor I ponot lasi ka to ka be ning hang korting jira tum do an satame labangso ka chepate along participate donik tame labangso video ka banda podong si chok che do polote nang le tum ka do ka be stame nili phanang dia poni poposi ning che thelo video lang mission polote video pan like sipira video phata share poni gra lapuson tak thaka video kilang poni glong wer je phan nili tum channel phan kang hon pen subscribe poni poposi ning che thelo tang te pidi video ke po anik belo cardon